Аркадий Гайдар Тимур тата унӑн ушкӑнӗн ырӑ кӑмӑллӑхӗ, ӗҫченлӗхӗ, хастарлӑхӗ пирки йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫаласа чылай ҫамрӑка хавхалантарнӑ. Паянхи кун та вӗсен хастар ҫулӗпе утакансем пур-ха. Куславкка районӗнчи Тӗрлемес ялӗнчи шкул ачисем куллен ырӑ ӗҫсем тума ӑнтӑлаҫҫӗ. Ырӑ чӗресем хастарсен ушкӑнӗ ватӑсене тимлӗх уйӑрать, вӑхӑта усӑллӑ ирттерме тӑрӑшать, кӗҫӗннисене те тӗслӗх кӑтартать. Эпир те вӗсемпе паллашас терӗмӗр. Тӗрлемес ялӗнче туслӑ та хастар халӑх пурӑнать. Пӗрле кар тӑрса вӗсем Совет Союзӗн паттӑрне Василий Харитонова халалласа асӑну паркӗ уҫнӑ. Ҫулла кунта чечексем ешереҫҫӗ. Хӗлле вара яланах ҫул тап-такӑр. Парка волонтерсем пӑхса тирпейлесе тӑраҫҫӗ. Паттӑр ентеш пирки вӗсем уяв вӑхӑтӗнче ҫеҫ мар, куллен астуса тӑраҫҫӗ. Кӳршӗ ялти палӑк таврашӗсене те вӗсемех тасатса та тирпейлесе тӑраҫҫӗ. Волонтерсен юхӑмӗ ӗҫре те, вӗренӳре те хастар. Профилактика мероприятийӗсем ирттереҫҫӗ, сывлӑха сыхлама вӗрентеҫҫӗ. Ытларах ачасене квест-играсем, калейдоскоп, правовой калейдоскоп, азбука безопасности питӗ килӗшет. Вӗсем 2019-мӗш ҫулта ирттернӗ республикӑри волонтер-наставниксен агитбригада конкурсӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Ну, ытларах ӗнтӗ ваттисене пулӑшас енӗпе ӗҫлетпӗр. Шӑпах хальхинче те волонтерсем кар тӑрса ватӑ патне ҫитрӗҫ. Тамара Ветлова ҫулсемпе ҫамрӑк мар, пӗччен пурӑнать. Шкул ачисем килессе вӑл куҫ пек кӗтет. Еплерех тӑрӑшнине сӑнаса тӑнӑ май хам та ҫамрӑклӑха аса илетӗп, тет кинемей. Ачасем хӑйсем те ун патне туртӑнаҫҫӗ. Ӑна час-часах тимлӗх уйӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Эпир Тамара Даниловнӑна юр тасатма пулӑшатпӑр. Мӗншӗн тесен вӑл ватӑ ҫын, унӑн ачисем ҫук, и пире ӑна пулӑшма питӗ килӗшет. Тамара Даниловнӑна курсан вӑл пире ӑшӑ кулӑпа вара тӑван ҫынсем пек кӗтсе илет. Ӗҫ вӗҫленсен хастарсем пухусем, уҫӑ уроксем ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫамрӑксене хӑйсен ретне ытларах явӑҫтарас теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Никиткова, Игорь Зверев.